mga Filipino ni dapat ma-join ko. Mailonggo ko daan. Dapat mga Filipino. Pero kung ka-understand ka Filipino, join de. Ma-join ko. 3 times speed ko lang. May hamarin ka na ma. I-stop ko na. Tataya. Banana. Salad. Hello. Boing. Pansin. Banana. Fruit salad. If you're a Filipino, you know this song. 5 little monkey, yampi-dampi. Mama ko the doctor and the doctor said, kabilang no 3, nakatago na kayo. Kaupo siya yung tumayo. I wanna be a tutubi, a twinkle star. How, Ricardo, about the batuten. Revealing it tomorrow. I-reveal ko ni boss. I-reveal ko lang ni boss or bigay. Dali lang, hindi man ko mamuskol. Kaya wala pa tapos. Kinikuluran ko pa niyang buko. Kaya natingala ko kalbo sa. Dali lang. I'm back. I karalasin. Naghahakwat ko damot na bayo. Lugo ko ni mama kay kapang labasa. By the way, pagalo ka nga ako English ko. Not getting used to Tagalog. I mean Ilonggo. Not getting used